чир-суғҷыларыбыс! Пӱӱн пу алайда піс ӱзінҷізін сығарчабыс иргі кибір, алыптығ нымахтарның паза кип-чоохтарның ӱзӱктерін. Добрый вечер, дорогие зрители, почитатели истинно фольклорного музыкального искусства. Наш вечер посвящён юбилейным датам великих хакасских хайджи. 110 лет со дня рождения Петра Васильевича Курбижекова и 135 лет со дня рождения Семёна Прокопьевича Кадышева. Сегодня мы продолжаем начатую уже в 2018 году и ставшую традиционной программу «Тулаға», в которую вошли отрывки из былин героического эпоса хакасского народа «Алыптығ нымах». Вашему вниманию представляем обновлённую программу, в которую вошли как новые части эпоса, так и продолжения уже исполненных в прошлых программах. Алыптығ нымах алай нартпах ол пістің чонның иң пӧзік чайаачы сыны. Хара пурунғынаң пістің ӧбекелерібіс хайҷы-нымахчыларны уғаа пӧзік поғда улуғлаҷаңнар. Алында пурунда полған на аалның позының хайҷылары полҷаң. Оларның полған ла кип-чоохтарны паза алыптығ нымахтарны пос оңдайласчаң. Кем чазағ нымах кӧг тиріглері чох, хайзы топчыл хомыснаң ырлап, кӧглеп паза пай чоохнаң, пірезі ӱс холлығ кӧңірі хомыснаң ыр-нымах. Ідӧк оларның аразында ых тартып хайлап, узун кӧк салып ысчаң хайҷылар полғаннар. Че ӧӧнінде уғаа пӧзік паалаҷаңнар чатханнаң хай тартып ысчаң нымахчыларны. Героический эпос — это вершина устного музыкального поэтического творчества. С давних времён исполнители героического эпоса очень высоко ценились в народе. В 50-е, 60-е годы прошлого века ещё можно было встретить одного, а реже двух хайджи-нымахчи в каждой хакасской деревне. У каждого нымахчи был свой стиль исполнения, свой музыкальный инструмент, который помогал ему в искусстве сказания. Встречались исполнители алыптығ нымах на чатхане, хомысе, ыхе, а некоторые без инструментов, речитативом или использованием горлового пения хай. Алыптығ нымахтарны кӧбізін хысхы тузында ысчаңнар. Пӱӱнгі иирде «Ӱлгер» пайын ӧмезі ол иргі кибірге айланып, аны кӧзідіге сығарарға кӱстенер. Героический эпос в основном исполнялся в зимнее время с вечера до утра. Были некоторые сказители, которые исполняли сказания от 3 до 7 ночей. История хакасского музыкального эпоса сохранила много талантливейших имён хайджи-нымахчи: Саролах Кӧрбе, Хара Матпай Балыхчин, хайҷы Кӧрбе Тоодыр оол, Пётр Васильевич Курбижеков, Апанис Семёнович Бурнаков, Семён Прокопьевич Кадышев, Комутай Бастаев и многие другие имена. Фольклорная группа ансамбля «Ӱлгер» прилагает много сил, чтобы возродить эту старинную прекрасную традицию исполнения эпоса. Как и в старину, они сегодня будут представлять искусство сольного пения здесь, на этой сцене. А помогут нам в этом артисты ансамбля хакасского танца «Кӱн сузы». Амды пу алайға піс хығырчабыс мирген иргитті. Ол Пии аймаандағы Салғын аалда чуртаан Макар Константинович Добровтың «Хан Мирген» теен алыптығ нымахтың ӱзӱгін ызар. Макар Константинович ол нымахты кӧбізін хайлап, чатханнаң ысчаң, че пірееде чазағ нымахти читірҷең. Отрывок из сказания «Хан Мерген» представляет Мерген Иргит. Записано от Макара Константиновича Доброва, жителя села Салғын-Аал Шалгинов Бейского района, который ранее исполнял сказания на чатхане с горловым пением хай, иногда без инструмента. Мерген Иргит представит самый древний вид героического эпоса «Чазағ нымах». Этим исполнением в основном пользовались охотники в тайге, рассказывая эпос речитативом, иногда горловым пением хай, используя охотничью утварь, постукивая ножом по ружью, или же шумы, издаваемые бараньими косточками хазыхтар, которые всегда хранились в охотничьих шалашах алаҷах. чалар. Інек ӱлӱнҷе хара тас полтыр, інек ӱлӱнҷе хара тастың кӧлеткізінде чады пузыбысты. Алтон алып, оларды сӱрізіп, майых пардырлар, улуғ чобағда чадып чоохтасчалар. Че ам хайдар парар, иргі кирі ӱзер, піс тее узаҷаңмыхпыс тіп, арғалығ сынның ӱстӱнде ол ахты хаза ле чадып узубыстылар. Ол ах усхун кӧрзе, Алтон алып прайзы узубыстыр. Харах табызы хан тегіргестір ча. Ол ах кӧрче, одыра ла чылыбысты, арғалығ сынның азыра чыл парыбысты. Эй, Алтон алып, пір нимені піле чоғыллар, пір нимені туя чоғыллар. Арғалығ сынның озарында тохтап, 3 частығ ол ах азах ӱстӱне турып алып сағын тур. Хайди-піди Алтон алыпха хадартып чатчаң тӧреміл тіп сағынып, ах талайның пилтірін кӧрҷең ме? Хайдар кірчеткен суғ полҷаң тіп, ойлап сыхчых арғалығ сынның тӧбін ах талайны хастада. Иде парир полых, тоғыс кізінің хуҷа читпес, тік тағасха учура парған, чіле кізінің ходыра тартып алған, искір пазының таянып алған. Ай-хуй. Хырдаң хырға сегір чадыр, тағдаң тағға халап чадыр. Ӱр паспа чӱгӱрген ах талай пилтіріне читкен, андый-пірі кӧріп турып чадыр, ах талай ах партыр. Ағып теңіс талайға кіртір. Теңіс талайның узы-пазы кӧрінминче. Оңдайын тапча пірдее чоғыл. Анаң андар ол ах сағын тур: че, мин ах талайның пазынзар чидим. Хайдағ чирдең сығып ахча полҷаң тіп, сағынып, ах талайның пазынзар чӱгӱр сыхчых. Чудызының иді чолда халчатхан осхас полахтың, табынының иді тағда халчатхан осхас полахтың. Ай-хуй. Ӱр ас чӱгӱр париғанда, хайда-хайда ахчазы хуба сӧлнің ортазында апсах кізі удур килчадыр. Ол ах тохтабысхан. Апсах кізі тур полысхан. Аар сӧл тӱс парған апсах кізі полтыр, хабының ниме артын салған. Изен ме, мындағ ол ах, тіпче апсах кізі. Изенӧк, мындағ, ағам. Хабын апсах кізі тӱзіре чирге сал салды. Анаң андар хабарлас чоохтасчалар. Ырах парчазың ма, ол ах, тіпче, ол ах удурох чоохтапча. Мин, ағам, ах талайның пазын кӧрерге парчам. Хайдағ чирдең сыхча полҷаң, апсах чоохтанчадыр. Е, палам, син ниме ах талайның пазын кӧрерге парчазың? Ах талайның пазында кізі дее чапсых ниме кӧрҷең чоғыл. Ах Ах талай Ах Тасхылдаң сығыбахча, Ах Тасхылның ӱстӱнде арбай бастығ аймах пасха ағас ӧс партыр. Ой. Оолах сурынчадыр, син ағаң ырах парчазың ма? О, палам, мин ырах парчам. Тіпче апсах кізі. Минің париған чирімні сағаа пілерге, оолам. Ахсын сӱді аралығ, арға мойын хатхалығ, ой. Анаң андарох чоохтапча. Син Ах талайның пазын кӧрерге парба, мының паризың теедіг тың ырах нимес чолның хазында. Чиркінік чис обаа турған полар, ол чис обааға тӧленіп чадазың. Чолҷа читіп одырғат иртерлер улуғ чӱгӱріснең. Чібек тіннерін чир сӧзірінген, чел чіли чилбілезіп парчадырлар, хуйун чіли хойбалазып парчадырлар. Чирде тиңмессің, оолах, ол читіп позырахха, оларның соонаң килер чалғыс позырах, улуғ чӱгӱріснең иртер. Кӱмӱс изер урған полар, кӱрелік чӱген суххан полар, чібек тінін чир сӧзіріп париған полар. Ой, ой, ой. Аның соонаң хуба пӱӱр ойлап одырған полар, ахсын азыныбысхан полар. Алтындағ иирде чирге тепчеткен полар, ӱстӱндегі иирні пулут аразын пирчеткен полар. Син ол хан позырах аттың чібек тініне чапсыныбызазың. Чібек тініне чапсыныбыссаң, ол хуба пӱӱр чіт парар. Хара чирге кіргені чох полар, хан тигірге сыхханы чох полар. Ой, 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 ой. Анаң ол хуба пӱӱр читірліг ханның оолғы хара мал полҷаң, читі тамчыр алтында чурттығ. Ол хан позырах аттың чібек тінінең чирде салбассың, ӱс там чирні тобыра сині сӧзір парар. Чолның хазында учурир, пуох осхас чиркінік чис обаа, ол чис обааға алты-читі сай тартарзың чібек тінін, анда ла тохтир хан позырах ат. Ол хан позырах атты холдаң позыдыбыссаң, паза хатап ӧлгенче тут полбассың, хаҷан даа аттаң чазах чӧрерзің, ана ол мӱнҷең адың синің полҷаң. Ол хан позырах атты тохтадып алзаң, кичең кибін кизін тирге дее полар, атчаң-сапчаң алын тирге дее полар. Анаң парарзың ырах нимес, парзаң, алтын кӧл полар, алтын кӧлге читкелек ӧк. Хан позырах атты тастирзың, позың алтын кӧлнің азаанда от аразында чадарзың. Ӱс хуу хус учух килерлер. Пірсі алтын кӧлнің пазында тӱзер, пірсі алтын кӧлнің хыринда тӱзер, пірсі алтын кӧлнің азаанда тӱзер. Хуу киптерін суста сілігібізерлер. Ӱс хыс пол парарлар. Алтын кӧлде суға кірерлер. Ӱс хыс ӱс пасха чирде кірерлер. Э, син кӧл азаанда кірчеткен хыстың хуу кибін алып аларзың. Ікі хызы хуу киптерін кизіп пиҷелер Кӱн ханның хыстары полҷаң. Улуғ хызы Ай Арығ, ортын хызы Кӱн Арығ, синің аларың Хан Арығ. Че анаң андархызын позыңның чолын позың пілерзің. Оолам, пу хапты иңніме кӧдіріп сал пирдіг. Ол ах пастап кӧдіріп, апсахтың хабын тіске ле читіре кӧдірген. Арығ кӱзі албинча, албахса читпинче. Тӱ пазынчар ізірініп кӧдіргенде, кӧксіне ле читіре кӧдірген. Ӱзін-чӱзін кӧдірген. Пар-чох кӱзін пазына сал киліп, апсахтың иңніне чадып ла сығарған. Ол ах хазахтарын тыс салтынча чирге кире пасхан. Апсах чоохтанчадыр. Е, палам, чон араллап чарчатсаң, хаҷан полза алып ох полғайзың за. Алып та ползаң, кӱстігмін тіп кӱчіркебессің, алыбын тіп мадырхабассың. Мына пу хаптың ары хара чирнің хап чарымы полҷаң, хан тигірнің кӧп сабазы полҷаң. Пасхан ізің тайлых пас полар, чӱрген азаң сӱрлікпес полар. Арадың адап пирем олах, орсолаң хығыр пирем олах. Арғы чирінде чӧрчатсаң, ады чох адай тирлер, адазы чох сурас тирлер. Хан позырах аттығ, ханнығ хылыс адалығ, хаңар хой чіли, хан позырах аттығ, Хан Мирген пол. Чарир ба, олах? Чарир, чарир, тіпче олах. Апсахтың азаана алты хати тӱскен, ахсына читі хати охсанған. Анаң андар апсах тапсапча: Олах, ар хылчаңнадах, ар хылчаңнабысхан олах. Пеер кӧрдек, теен апсах кізі, пеер харабысхан олах. Апсахта чоғыл. Ниме дее чоғыл. Анаң андар олах ойлап парир. Ӱр ойлаан, ас ойлаан, чол хазындағы чиркінніг Чис обаға читчік. Чис обаның кӧлеткізінде кӧлі чатчадыр. Ӱр дее, ас та полбаанда, читі позырах килділер, улуғ чӱгӱрісті иртчелер. Чібек тіндерін чир сӧзіріп парчадырлар, хуйун чіли хойбалазып парчадырлар, чел чіли челбелезіп парчадырлар. Ай, ой, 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 ой. Анаң андар ӱр нимес полғанда, чалғыс позырах ат килтір, улуғ чӱгӱрісті иртчедір. Кӱмӱс ізер урун тір, кӱрелік чӱген суғын тір. Чібек тінін чир сӧзіртір. Сонҷа Хуба пӱӱр ойлап одырчадыр, Хуба пӱӱр ахсын азынып парчадыр. Алып тӧреен Хан Мирген аттың чібек тініне чапсыныбыза пирген, ікі холына сали тудып, нани одыр киліп тартыпчадыр. Аран чула хан позырах ат чочанынаң пір хырып хойып чӱгӱрчедір. Алып тӧреен Хан Мирген анда-мында ла тын пазында чилбестен парған. Хуба пӱӱр кӧрзе, чит парған, хара чирге кіргені чоғыл. Мерген Ӱстем чирні ӧтіре, хан позырах аттың чібек тінінің узына сӧзіріл парған. Кӧрзе, чол хазындағы чиркінік чи соба тур, чібек тінін чи собаға алты-читі сари тартхан. Чи соба хыймыран чіли пілдірген, хара чир тітірен чіли пілдірген.